Solo quería llegar al norte antes del amanecer. Mi carga no era pesada, pero el alma, esa sí venía llena. Era martes, y la madrugada había caído como un velo de silencio sobre la carretera. Los faros del camión cortaban la niebla baja, y en el fondo del estéreo sonaba una ranchera vieja que hablaba de promesas rotas. Tenía el termo con café medio frío y el crucifijo colgando del espejo, moviéndose al compás de cada bache. Fue entonces cuando la vi. A unos 100 metros, junto al acotamiento, había una figura que no cuadraba con nada que uno espera encontrar en la ruta. De blanco, con el vestido sucio por el polvo y el borde deshilachado por la grava. El velo le colgaba torcido, como si el viento hubiera peleado con él. Y aunque la niebla le cubría los pies, sus ojos, esos sí brillaban con la claridad de quien ha llorado hasta vaciarse por dentro. Frené instintivamente. No fue la cabeza. Fue el corazón. Uno no ve una novia en la carretera todos los días. Y mucho menos, sola, de madrugada, levantando la mano con ese temblor entre la valentía y el desespero. Me bajé sin decir palabra. Ella tampoco dijo nada al principio. Solo se abrazaba a sí misma, como queriendo esconderse del mundo que la había dejado allí. ¿Está bien?, pregunté, bajando el tono como quien no quiere asustar a una paloma herida. Tardó unos segundos en responder. Me miró directo, sin lágrimas, pero con los ojos enrojecidos. Como quien ya no tiene fuerza para seguir llorando. Necesito salir de aquí, por favor. No pregunté más. Ni por qué estaba vestida así, ni de dónde venía. Solo abrí la puerta del copiloto. Ella subió sin mirar atrás. En la cabina, el silencio era grueso como niebla de sierra. El motor rugía suave, y la virgencita en el tablero parecía mirar de reojo, como si también quisiera saber qué historia traía esa mujer rota. A veces, en la carretera, uno encuentra cosas que no están en los mapas. Y esa madrugada, supe que esa no era una coincidencia cualquiera. Porque hay encuentros que no los manda la suerte. Los pone Dios en el camino, para sacudirnos el alma. Me llamo Joao. 57 años a cuestas, y como 1000 más en el alma. Manejo un Volvo FH440, viejo de guerra pero firme, como promesa de madre. Ya crucé de Juárez a Tapachula, pasando por tormentas, sequías y recuerdos. Pero lo que más pesa en la cabina, no es la carga. Es lo que uno no se atreve a decir. Hace unos 12 años que no veo a mi hija. La última vez fue por una pelea tonta, de esas que empiezan con palabras y terminan en silencios que duran toda una vida. Dije cosas de las que me arrepiento hasta hoy. Ella también. Pero yo era terco, duro como llanta de tráiler viejo. Creía que ser padre era solo poner comida en la mesa. No entendía que la presencia vale más que el sustento. Después de ese día, se fue con su madre. Nunca volvió a llamar. Y yo, tampoco tuve el valor. Fui cobarde, sí. Esperé que el tiempo hiciera lo que solo el amor puede, sanar. Desde entonces, cada carretera se volvió un espejo. En cada ciudad que cruzaba, me preguntaba si estaría por ahí, si alguna vez pensaba en mí. Y cada muchacha que veía en la orilla de la ruta, con mochila o maleta, me recordaba a aquella niña que un día me llamó su héroe. La noche en que encontré a aquella novia, fue como un golpe en el pecho. Porque, aunque no sabía quién era, algo en ella me dolía. Su soledad hablaba con la mía. Y en el fondo, sentía que ese encuentro no era solo suyo. También era mío. En la ruta, uno aprende a callar. Pero hay noches en que hasta el retrovisor se vuelve confidente. Y esa madrugada, con ella sentada ahí al lado, empecé a pensar en las promesas que rompí, los cumpleaños que me perdí, las cartas que nunca escribí. Cada curva del camino parecía una memoria mal cerrada. La miraba de reojo, intentando adivinar qué había pasado. Pero respeté el silencio. Porque aprendí que, a veces, escuchar es más sagrado que consolar. Y esa noche, mientras el motor cantaba bajito y el radio dejaba salir una balada triste, entendí que tal vez, era hora de dejar de huir de mí mismo. Aún no sabía quién era esa mujer, ni qué traía en el corazón. Pero presentía, que ella tenía la llave de una parte de mí que yo creía perdida para siempre.
Se llamaba María. Solo lo dijo después de casi una hora de carretera en silencio. El nombre salió bajito, casi como un suspiro que se escapa sin permiso. Me llamo María, y volvió a quedarse callada, mirando hacia el frente, como si el retrovisor escondiera algo que no quería recordar. La noche seguía espesa, y el cielo empezaba a aclararse despacito allá en el horizonte. La radio susurraba un bolero olvidado, y el motor marcaba el compás de nuestros pensamientos. Yo solo manejaba. Sin prisa, sin preguntas. El aire en la cabina pesaba como confesionario. Fue ella quien volvió a hablar. Sin mirarme, con la voz quebrada de quien lleva demasiado tiempo conteniéndose. ¿Usted va para San Miguel? ¿Paso por ahí? Sí, respondí. ¿Tiene familia allá? Dudó. Y entonces soltó la frase que aún hoy me eriza la piel. Iba a casarme ahí, pero ya no. Silencio. Apreté el volante con fuerza, intentando comprender. Pero no insistí. Solo murmuré un entiendo, aunque no entendiera nada. Porque hay dolores que uno respeta en silencio. Ella apoyó la cabeza en la ventana y cerró los ojos. Pero no durmió. Nadie duerme con el corazón hecho pedazos. De vez en cuando, acomodaba el vestido, como si intentara esconder la vergüenza entre esos pliegues manchados de polvo. Aquella ropa, que algún día simbolizó esperanza, ahora parecía una carga. Había algo en esa chica, sí, chica, a pesar de sus veintitantos, que mezclaba coraje y fragilidad. Había huido de un altar, pero ahí estaba, confiando en un extraño con olor a diésel y manos curtidas por la carretera. ¿Puedo quedarme con usted hasta llegar a San Miguel?, preguntó, casi como niña pidiendo refugio. Asentí con un gesto. Y le dije: aquí hay espacio, y silencio, si lo necesita. Ella asintió también. Y volvió a guardarse en sí misma. Ahí, entre el rugido del motor y el llanto que tragaba en seco, empezó a nacer algo extraño. No era cariño todavía. Era reconocimiento. Dos desconocidos, heridos por el tiempo, por el orgullo, por el abandono, viajando en la misma dirección, sin saber que el destino que los unía era mucho más que una ciudad en el mapa. Lo que no sabía aún, era todo lo que estaba por venir. Ni que ese nombre, María, iba a sacudir mis recuerdos como tormenta contra el parabrisas. El sol ya empezaba a salir cuando ella volvió a hablar. El cielo, teñido de naranja detrás de los cerros, le daba a la carretera una luz distinta, casi serena. Pero por dentro, ella temblaba. Y yo sentía que ese momento se acercaba. El momento en que el dolor encuentra voz. ¿Usted alguna vez quiso desaparecer?, preguntó de repente, sin mirarme. Tragué en seco. Esa pregunta no era retórica. Era una confesión disfrazada. Más veces de las que me gusta admitir, respondí, despacio. Ella suspiró. Y entonces llegó la historia. La suya. Todo estaba listo, la iglesia, las flores, el vestido, incluso la foto grande de mis padres en la entrada, dijo con una sonrisa triste, como quien se despide de algo que nunca vivió. Contó que se llamaba María Elena Torres. Que había planeado la boda durante meses, con el hombre que creía amar. Julián, se llamaba. Pero horas antes de la ceremonia, en el cuarto del hotel donde se arreglaba con su hermana, un teléfono olvidado vibró. Era el celular de la hermana. Y ahí, entre notificaciones, videos borrados y mensajes escondidos, lo descubrió todo. Llevaban un año, dijo, casi sin voz. Un año viéndose a escondidas. Mi hermana, y él. Se quebró por dentro. Las manos apretadas sobre el regazo, la cara vuelta hacia la ventana, como si no quisiera que yo viera las lágrimas que al fin caían. No grité. No rompí nada. Solo, salí. Tomé el primer taxi. No sabía a dónde ir. Solo quería alejarme de ese lugar, de esa mentira. Y yo la escuchaba sin respirar. Cada palabra era como una daga. No por su traición, sino por otra cosa. Ese apellido, Torres, me encendió una alarma en el pecho. Un eco lejano de algo que creí enterrado. El nombre completo.
La edad. La ciudad. María Elena Torres. Era imposible. Pero a veces, lo imposible se disfraza de realidad cuando uno menos lo espera. Paré el camión en el arcén, con el corazón latiendo más fuerte que las luces de emergencia. ¿Tu mamá se llama Teresa?, pregunté, con la voz quebrada. Ella me miró, sorprendida. Los ojos bien abiertos, llenos de susto. Sí, ¿por qué? Y ahí, todo se detuvo. El viento entró por la ventana, levantando el velo sucio del vestido. Y lo supe. María era mi hija. La niña que dejé atrás. La misma que, años atrás, salió llorando por la puerta después de una pelea. A la que nunca más busqué. Que creía perdida en el mundo, pero estaba ahí. Sentada a mi lado. Vestida de novia y cubierta de heridas que yo debía haber protegido. Y ella no lo sabía. El camión detenido en el arcén. Las luces de emergencia marcando el tiempo, como un corazón latiendo fuera del pecho. Afuera, el sol ya tocaba los campos resecos, pero dentro de la cabina, la mañana parecía congelada. ¿Por qué preguntó por mi mamá? Insistió ella, con la voz más firme ahora. Como quien ya presiente que la respuesta va a doler. Yo miraba al frente, sin poder verla a los ojos. El volante entre mis manos temblorosas, como si pudiera sujetarme al tiempo a través de él. Porque yo, tragué en seco lo que nunca había tenido valor de decir en voz alta: creo que soy tu padre, María. Silencio. Primero, un silencio sordo, como si el aire hubiera sido succionado de la cabina. Ella me miró. Primero con confusión. Luego con rabia. Y después, con ese tipo de dolor que solo quien ha sido olvidado sabe mostrar. No. Eso no puede ser. Tu madre. Teresa. Vivíamos en Jalisco. Te fuiste cuando tenías 14. Discutimos por una tontería, las palabras salían como camión sin frenos, atropellando el orgullo, la vergüenza, el arrepentimiento. Ella se cubrió el rostro con las manos. Y lloró. Lloró como quien encuentra y pierde al mismo tiempo. Como quien ve una foto vieja cobrando vida, y doliendo más de lo que recordaba. Tantos años, susurró. Tantos años pensando que me habías olvidado. Nunca te olvidé, hija. Solo, fui cobarde. Esperé que me buscaras. Que el tiempo sanara lo que yo no supe remendar. Ella negaba con la cabeza, entre incredulidad y rabia contenida. ¿Y ahora apareces, así? ¿Después de que todo se me vino abajo? No tuve respuesta. Solo bajé la mirada, con un nudo en la garganta. Ella giró el rostro hacia la ventana. Afuera, el viento soplaba despacio. Como si hasta él supiera que ese momento era demasiado frágil para ser interrumpido. Nos quedamos ahí, sin hablar, durante minutos que parecieron eternos. Dos desconocidos con la misma sangre. Dos heridos intentando entender lo que Dios acababa de hacer en esa carretera. Pero en el fondo, yo lo sabía, la vida nos había roto en pedazos, y ahora, por alguna razón mayor, nos estaba poniendo en la misma ruta. Y aunque el perdón no llegara de inmediato, el reencuentro ya era un milagro. Porque a veces, compa, la carretera devuelve lo que uno creía perdido para siempre. El camión volvió a ponerse en marcha. Despacio, como si cada kilómetro cargara con una memoria no dicha. La radio seguía apagada. Y nosotros también. Pero era un silencio distinto, ya no el silencio de la huida, sino el del acercamiento. María se secaba los ojos con el dorso de la mano. Ya no lloraba con fuerza, sino con una tristeza cansada, como quien ha pasado por una tormenta y ahora solo quiere entender los escombros. ¿Por qué nunca me buscaste?, susurró, mirando hacia el horizonte. Tardé en responder. Porque no hay excusa válida cuando el error es el abandono. Porque tenía miedo. Miedo de que no quisieras verme. De que me odiaras. Hice una pausa. Y porque fui orgulloso. No supe cómo volver, así que no volví. Ella asintió, despacio. No era perdón todavía. Era solo comprensión. Un primer paso.
Yo también fui dura, confesó. Pensé que no te importaba. Que me habías cambiado por la carretera. La carretera fue mi castigo, hija. En cada curva te buscaba. En cada pueblo miraba niñas pensando que podrías ser tú. Pero no sabía cómo reparar lo que rompí. El camión deslizaba por una recta larga, flanqueada por cactus y polvo. Y ahí, en ese paisaje seco, una semilla empezaba a brotar entre nosotros. Ella empezó a contar su vida. El tiempo con su madre, los años difíciles, los estudios que tuvo que abandonar para ayudar en casa. Cómo conoció a Julián y creyó que él sería su ancla. Y cómo todo se vino abajo con aquella traición. Pensé que me iba a casar con un hombre que me cuidaría, pero era mentira. Hizo una pausa. Y justo cuando más sola me sentía, apareces tú. Aquello me golpeó como una señal. Yo no había hecho nada para merecer ese reencuentro. Pero tal vez, por alguna razón que solo el cielo entiende, era mi oportunidad de volver a ser padre. No puedo reparar todo, María, pero si me dejas, puedo empezar ahora. No como antes, no con promesas grandes, sino con presencia. Con café caliente, con escucha, con ruta compartida. Ella me miró, con los ojos más suaves. Aún húmedos, pero con menos peso. No sé si puedo perdonarte ya, pero no quiero seguir huyendo. Ni yo. Ya no. Y en ese momento, entre bocinas lejanas y el olor del diésel, algo pasó. No fue un perdón completo. Pero fue el primer abrazo. Ella apoyó la cabeza en mi hombro, despacio. Y yo, por primera vez en años, sentí que ya no estaba solo en la cabina. A veces, compa, la carretera te devuelve más de lo que se lleva. Llegamos a San Miguel con el sol alto y el corazón más liviano. La ciudad despertaba despacio, con olor a panadería y pasos tranquilos por las aceras. Pero nosotros dos, sentíamos que algo nuevo empezaba a nacer ahí mismo, entre los escombros de lo que fue. Ella miraba por la ventana, ahora en un silencio sereno. El vestido aún sucio, el velo sobre el regazo, pero los ojos, compa, ya no eran los mismos. Tenían esperanza. Una esperanza tímida, pero real. ¿Y ahora? Preguntó, sin mirarme, como quien todavía no cree del todo lo que está viviendo. Ahora, si quieres, nos vamos a casa. Tengo una pequeña allá en Zacatecas. Es humilde, pero hay café caliente, cama limpia, y silencio, si aún no necesitas. Ella respiró hondo. Y dijo, bajito. Quiero ir contigo. En ese momento, sentí que algo en mí volvía a su lugar. No era solo reencontrar a una hija. Era reencontrarme con la parte de mí que había dejado olvidada en el retrovisor de la vida. En el camino de regreso, no hablamos mucho. Pero el silencio ahora era otro. Era un silencio lleno. Lleno de promesas nuevas, de pequeños gestos que valen más que cualquier discurso. Paramos en una gasolinera. Compré 2 cafés. Ella sonrió. Una sonrisa pequeña, cansada, pero sincera. Gracias, papá. Esa palabra. Papá. No la oía desde hacía más de una década. Y en ese momento, valió más que cualquier premio, que cualquier carga bien pagada. Llegamos a casa ya al atardecer. El cielo teñido de rosa y dorado, como si hasta él celebrara ese nuevo comienzo. Abrí la puerta, me quité el crucifijo del cuello y lo colgué en la pared de la sala. Ella lo miró, lo tocó con cuidado. Y ahí, sin decir nada, entendió que ese lugar, también era suyo. Pasaron los días. Cambió el vestido por ropa sencilla. Empezó a cocinar conmigo, a ayudarme con el camión.